Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing, dah hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀing mơnuih dŏ kơdŏp. Lĕ wơ̆t ƀing dŏ tơlơi rơngai, pơ anih lŏn čar tač rơngiao, wơ̆t ƀing anih lŏn čar tơpơngư hmâo tơlơi rŭng răng tĕ. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng ruă ruê dŏ ayŏng adơi gơmơi anai, brơi rĭm čô tơpul mơnuih pơñen abih bang bruă đa rŭng, đa mơ̆t lĕ mơak. Đa rŭng kơt, ƀing rŭng lĕ, ñu thâo krăn ôh bruă ñu ngă. Ñu hmư̆ arăng ruê tơ anai ƀôdah tơ adih ñu rŭng. Pơ ƀing thâo krăn, ñu ƀu thâo huĭ tah, ñu mơak yơh, ñu mơak kơt, wơ̆t nao ƀôdah klĕ, ñu mơak. Yua anŭn tơlơi mơi kăm čah pơtă hăng tơlơi ană ƀôn sang ruă ruê dŏ ayŏng adơi gơmơi anai lĕ. Ruă ruê tui mơi dŏ čar Thái anai lĕ yua dah mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ruă ruê mơnuih ƀing dŏ kơdŏp anih čar Thái Lan anai lĕ arăng kiăng jao mơnuih chính phủ Thái. Ngă bruă ƀing phỏng vấn ƀing kơ tơlơi dŏ kơdŏp anai. Anŭn tơlơi ta pơmĭn dêh, tơdah arăng pô arăng ngă sat biă, ih ƀu hmâo huĭ ôh. Yua lah. Arăng ngă sat biă, mă krư̆ biă, čăm biêng biă, đuaĭ biă anŭn ta ƀu huĭ ôh. Yua kơ ta ƀu huĭ, ta thâo ñu yua bằng chứng sống. Anŭn ñu mơ̆ tơlơi tui. Pơ đa mơnuih anŭn ƀu thâo krăn ôh, arăng taih ñu kăn taih, mă krư̆ kăn mă krư̆, ƀôdah ñu đuaĭ kiăng tơ arăng đôč. Tơlơi anŭn ñu rơngot yơh. Tơlơi anŭn rơngot yua kơ ñu thâo mă bưp ôh. Bưp tơlơi kian ôh. Mă bưp tơlơi truh ôh. Anŭn yơh. Mă bưp tơlơi lông lăng ôh. Anai jing tơlơi mơ̆ arăng lĕ ñu dŏ rơngot, ñu dŏ ning. Ñu ning. Samơ̆ abih bang ta anŭn ta rơngot yơh, jing abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta soh. Ta jing čuh lŏm tơlơi abih bang bruă anŭn thâo krăn bruă. Anăm met wa khŏm dŏ ta. Tơdah ta ƀu thâo mă tŭ, mă tŭ mă tơlơi tơnap. Samơ̆ thâo krăn kơ met wa ta, tơdah ƀing ayŏng adơi ta, gơ̆p nơ tơdar ta arăng ngă sat. Tơdah ta thâo huĭ, thâo huĭ ƀuh bruă anŭn ta thâo khai. Tơnap arăng. Anŭn yơh. Tơnap pap mơ̆. Yơh, yơh. Tơdah abih bang anŭn tơ tơlơi, tơ tui truh ƀô̆ mơta arăng, ta rơkâo tơlơi khăp tơtap arăng atap mơ̆. Dua anŭn tơ ta đuaĭ hrăp anai, yua ta ƀuh tơlơi soh, tơlơi truh, tơlơi arăng čăm biêng, tơlơi arăng krư̆ kơđăl ta, ta thâo mă huĭ samơ̆ ta. Anŭn yơh. Tơlơi yua kơ mơ̆ng kâo hrơi tih anŭn. Kâo ƀuh, kâo dŏ ƀu hmâo tơlơi mĭn huĭ, thâo mă tơlơi dih yơh. Yua kâo dŏ ƀơi sang krư̆. Mơ̆ kâo lu đuaĭ ƀăn kơ yua kâo tơdah ƀơi čar Việt Nam dih. Tơdah ayŏng adơi met wa plơi pla kâo dih. Tơdah kâo dŏ sang krư̆ hmâo pô čuă ĕp kâo. Ƀu hmâo pô nao tơliăng kâo. Anŭn yơh. Tơdah kâo dŏ ƀơi sang krư̆ tơnap tơlih kâo git ĕp thâo arăng pơyơr brơi nao bia nao, nao čuă kâo tơkăn mơ̆. Kâo ăt dưi gir mơ̆. Tơdah kâo truh pơ anai anŭn yua kơ arăng čăm biêng krư̆ kơđăl kâo dưi ngă, kâo dưi kua laih. Ơi Adai dưi mơtlaih kâo truh pơ anai. Tơdah kâo bưp arăng tơña, kâo ăt phaih, hrup tăn mơ̆. Yơh, yơh. Kâo phaih anŭn, kâo čang kơ arăng ƀuh, čang kơ arăng thâo, čang kơ arăng kra, čang kơ arăng đing, arăng jing, kiăng ba. Tơ ta čang dih pă dưi duah, tui kơ ƀuh duah, truh kơ anih. Anih anŏ arăng. Yơh, yơh. Lŏn lơnge arăng. Tơlơi ƀơi anih anŏ ta dih anŭn hmâo tơlơi tơnap tap. Yơh, yơh. Tơlơi čih tơlan, tơlơi ruă tơnap anŭn. Yơh, yơh. Ta jing ta đuaĭ, ta kơ ƀuh kơ arăng, čang kơ arăng wai lăng ta, čang kơ djru ta, mơkiăng ta. Tơm tưm tơlơi ƀuh, tơlơi truh, tơlơi ngă arăng ngă sat ta, ta khŏm phaih. Phaih kơ arăng thâo. Anŭn yơh. Tơ tơlơi ruă duăm ta, tơ kai mơ̆. Ta nao pơ sang bác sĩ. Tơlơi ruă duăm ta, ta ƀu thâo khai, ƀu thâo phaih anŭn. Ñu kăn ƀu thâo lơi. Yơh, yơh. Ñu lĕ ta ƀu thâo mă ruă, ñu lĕ ruă ya. Ñu ăt lĕ mơ̆, ta ñu ăt mĭn anŭn mơ̆. Tơ ƀing thâo mă, ƀing arăng mă tơlơi truh tơnap tŭ. Tơlơi truh pơ anăp ñu. Ñu ăt thâo mơ̆, tơlơi phaih tơpă, ƀu tơpă. Anŭn yơh. Tơlơi djơ̆, ƀu djơ̆. Tui kâo, kâo ƀu huĭ tơ̆ng ta, kâo ƀu huĭ. Kâo lu, kâo găn lu dih. Yơh, yơh. Arăng čăm biêng jưk kâo, tơdah arăng krư̆ kâo. Anŭn arăng điều tra mơ̆, anŭn mơi kâo, tơdah ngă Noel, tơdah ngă anŭn hmam dih arăng tơ̆ng mă kâo. Anŭn pơ̆k sang kâo. Mơ̆ anăk kâo, ƀôn sang kâo ƀuh abih. Ơi Adai ăt thâo mơ̆. Yơh, yơh. Bruă anŭn. Ta kăng ta ƀu thâo, ta jom ih. Bruă ta ngă, Ơi Adai ăt ƀuh mơ̆. Ơi Adai ăt thâo mơ̆. Pă anai nao tŭ. Tơlơi abih bang met wa khŏm dŏ ta. Dua arăng lĕ ta bruă anai, bruă anŭn ta đăm rŭng ôh. Ta khŏm pơñen, khŏm thâo sĭt. Kơ bruă anŭn, lý do anŭn ta đuaĭ rai. Yơh, yơh. Anŭn ta čang, anŭn ta truh pơ anai, anŭn ta rơkâo. Ta arăng tơña arăng mŭh ta. Arăng tŭ kơčăng sem ta, arăng tŭ tơliăng ta. Anŭn yơh. Yua arăng čang ƀu hmâo tơlơi čăm biêng, tơlơi čăl krư̆ kơđăl yơh ƀơi lŏn ala ta dih. Ta truh ƀơi arăng, arăng thâo lơ laih. Yơh. Čăm anŭn ta truh, anŭn ta khŏm phaih yơh, khŏm lĕ yơh, khŏm blang yơh. Yơh, yơh. Anai đa đuaĭ rai anŭn đuaĭ soh sel. Đuaĭ laih, yơh rĭm hrơi yơh ayŏng đa ta thỉnh thoảng ta pơm brơi ayŏng adơi ta. Hrơi anŭn, hră ta kơ anŭn, anŭn tôn giáo sel đôč. Tôn giáo soh. Samơ̆ pô dŏ ngă dơ̆ng mơ̆, ƀu thâo brel, ƀu thâo huĭ, ƀu thâo mưn ôh. Anŭn tơlơi hrơi anŭn kâo jing kâo rơngot mơ̆n. Yua tơlơi kâo lĕ anŭn kâo rơngot kâo hning mơ̆n. Yua ană Jrai ta pê, ană Jrai ta soh. Tơlơi ta ƀuh ta đuaĭ ră anai ta čang hơdip. Yua tơlơi ñu ƀuh mă arăng ngă sat anŭn đa ñu ƀu ƀon lan tơ anŭn. Arăng huĭ kơ ngă sat kơ ñu mơ̆ ñu đuaĭ hĭ hrăm anŭn. Anŭn yơh. Ñu ăt thâo phaih mơ̆. Thâo lĕ mơ̆. Ơi Adai pap. Arăng kah anŭn ƀing gơ̆ kơnơ̆ng ñu sĭ djru brơi. Djru brơi, kiăng brơi. Tơlơi truh kơ ta, ta ƀuh mơ̆ ta ƀu thâo phaih, ta jing ih kơ kŏn. Arăng rơngot mơ̆n. Đôč đač mơ̆n. Kơkuh đôč đač mơ̆n. Ơi Adai ñu laĭ anŭn mơ̆n. Yơh, yơh. Laĭ pô kơkuh čil mơ̆, kâo či ƀuh kâo ƀăng sơmŏk rai ñu laĭ. Tơl ta ñu laĭ. Tơlơi anŭn. Tơm plư arăng thâo mă pơjing mơnuih laĭ. Arăng pi mơnuih, rông mơnuih, čem mơnuih arăng čem. Tơlơi anŭn arăng. Čang kơ hơdip mơda đĭ kơyar brơi ƀơ̆ng huă mơak. Hơdip tơm tơ̆ tơm đơr arăng čang arăng. Tơma čang arăng tơm tơjuă čăm piêng krư̆ kơđăl yua arăng lăt la tơm ngơ dih yơh. Anŭn yơh. Ƀing Yuan anai ngă yơh. Ta lĕ Yuan anŭn ta mơnuih mơ̆, ta mơnuih mơ̆. Samơ̆ bruă ñu ngă anŭn ƀu tơma tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr yơh. Yua anŭn ta lu lu mơnuih. Yua čar Việt Nam lăt la ta dih anŭn lu pô kơ ƀuh. Čang. Samơ̆ ƀiă mơnuih tui gir, tui pơdah. Ƀiă mơnuih tui gir, tui pơdah. Laih anŭn tui truh. Yơh, yơh. Ñu pơmĭn mơ̆n samơ̆ tơƀuh lĕ anai, yơh tơlơi đa, ñu tơƀuh thâo mơ̆ anŏ, anŏ lơbet hyu anŏ, anŏ lĕ keh tui truh ba dih. Lu mơ̆n ayŏng adơi đa kơ ƀuh rai ñu lĕ. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Yua đa mơ̆ mơ̆n ayŏng adơi đa ƀu đa ôh. Yua thâo keh anai lŏ kơ đaŏ hĭ. Anŏ, ih dŏ anai kơ pah dung tơjŏng ih, anŏ ñu pơhưt eng. Ñu mŭt kơ pô dih. Đa ƀôn sang ta, đa ƀing anŏ, ƀing ƀu đa ôh. Ñu lĕ mơ̆n. Kâo lĕ pap ñai mơ̆n kơ ih, anŭn kâo lĕ. Kâo ƀuh mơ̆n ih dŏ pơ dih. Ih ngă bruă kơnuk kơna lah. Ih ngă bruă kơnuk kơna lĕ anai ih čang lĕ. Kơnuk kơna pơtlaih ih. Kơnuk kơna yơh pơtlaih ih. Ih ngă bruă să să yơh mơ̆ng kiăng ih djru ih. Ơ lah. Ih ngă pah dung tơjŏng kâo kâo lĕ. Hrăp lĕ ñu mơdjik kơ ta mơ̆ng dih. Ơ lah. Ta truh pơ anai ăt lĕ rup anŭn mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai thâo, Ơi Adai ƀuh. Bruă anŭn ta ngă. Tơlơi anŭn ta abih bang bruă. Ta thâo mơ̆n. Yua anŭn mơ̆n wă ih mơ̆ng laih, tui tơdeh, maju, kơ sa anŭn ruă ruê kơ tơlơi anai sa abih bang bruă anŭn ta brơi thâo mơ̆n, thâo ƀuh, thâo klă. Khă dah arăng lĕ pơ dih ƀôdah pơ anai tŭ. Yua dah ta nao ƀu thâo pơklĕ ta. Yơh, yơh. Ta nao thâo pơklĕ. Yua anŭn kơ dah arăng tơña. Pô dih kơ anai kơ dah ñu kiăng brơi klĕ ta ñu khŏm hmâo. Tui hăng arăng ta, ayŏng adơi ta pơruai. Arăng mă tăm biă klĕ tăm yơh tui pơ čar Kur ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh mơneč arăng tơ mă bruă anai. Yơh, yơh. Tơ kơ dih, kơ dih, thâo mơ̆ng anih čar tač ngao dih, kiăng trŭn ƀơi anih čar Thái anai, ƀing ñu yua mục sư Mi. Kiăng trŭn ñu thúc giục UN, UN hăng chính phủ Thái anai lĕ hiư̆m pă. Ƀôdah mơ̆ng anŭn arăng mă bruă. Tơdah lĕ ôh, chính phủ Thái ƀu hmâo liên kết hăng UN ôh. Anai ñu mơ̆ng anŭn anai arăng jao kơ Thái, Thái tui hlơi ñu tơña ih yơh, tơdah ih kiăng dŏ ƀơi Thái, ih khŏm dŏ ƀơi Thái. Quốc tịch ñu kăn mă lĕ mơ̆ ih klĕ pơ Việt Nam dih. Yua čar Thái anai hmâo tơlơi ñu yua tơlơi khăp ană mơnuih. Ta rai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi dŏp, pơdjai mơnuih ôh, rai hăng tơlơi đaŏ. Rai ta tơjuă, rai arăng kiaŏ mă, rai arăng mă lŏn ala. Ta hmâo tơlơi hơdip. Anŭn hlâo ta ñu tơña ih anŭn dah ih lĕ, ƀôdah ih ƀu lĕ. Ih đaŏ ƀôdah ih lĕ, ñu tơña ih, hiư̆m pă ih kiăng dŏ ƀơi anai mơ̆. Dah dŏ ƀơi anai ñu nhập quốc tịch ih. Mơ̆ng ñu nhập quốc tịch hiư̆m mă tơlơi pơmĭn ih, ƀôdah sang anŏ ñu tơña pơmĭn mơ̆n. Tơ anŭn tơlơi phiăn Thái, ñu mă bruă. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ hiư̆m pă. Đa ƀu hmâo hrăm ar anai. Đa hmâo laih hrăm ar. Đa lĕ ka phỏng vấn anai. Tui lu ayŏng adơi ta ră anai, dŏ đa ka phỏng vấn ôh, hmâo hrăm ar yơh. Samơ̆ rŭng mơ̆, yua hơget rŭng lĕ. Ñu rŭng ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă arăng ngă mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn kơjăp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo huĭ ôh. Khă dah pô dih tŭ phỏng vấn pô dih ta hiăp mơsĕ. Mi rai tơña ta lĕ tơ anŭn mơ̆. Thái rai tơña ta lĕ mơ̆n tơ anŭn mơ̆. Dah ñu tơña ta yua hơget kơ đuaĭ pơ anai. Mơi đuaĭ ƀu dưi chịu tah ñu sĭp djai mơi. Lŏn ala mơi abih kiaŏ pơtăm djai. Anŭn ñu lĕ yua hơget ih ƀu gir. Dah ñu tơña ta anŭn. Anŭn ƀing ta khŏm lĕ anai. Tơdah ih dŏ vị trí mơi ih thâo yơh. Ih mơnuih mơi mơnuih mơ̆. Yua dah mơi anăm chịu ôh kơ tơlơi lŏn ala mơi hơdip lĕ mơ̆ng tơlơi phui ƀơ̆ng. Mơi anăm chịu yua mơi klĭ ană mơnuih ñu mă čăm piêng krư̆ nanao, mơi anăm añ tah. Chưa chắc ñu biă klĕ ih anai yơh. Ñu mă biă klĕ ih, arăng thâo hlâo. Dah ñu lĕ, kâo biă klĕ ih, mơi kiăng biă klĕ, mơi kiăng klĕ, mơi kiăng dŏ lĕ čar anai kâo pap ñu mơi ih yơh, yua dah mơi anăm. Dah ih biă klĕ mơi kơnơ̆ng ih pơdjai mơi bĕ. Tơ anŭn hiăp pơ ñu. Tơdah lĕ, Ơi Adai gum djru mơgang ba dah UN lĕ mơkŏk brơi lŏn lơnge tlem ak ta ƀu čang dŏ mơ̆n lah. Čang dŏ mơ̆n lŏn ala. Lŏn čar ta pô ta čang lĕ yơh. Lŏn ala ta pô ta čang. Yua kơ ta lĕ anai abih bang bruă ƀing ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta hmâo tơlơi đaŏ ta ƀu thâo pơñai anŭn tơlơi đaŏ ta. Tơlơi đaŏ jing tơlơi pơmtlaih ñu lĕ. Tơlơi đaŏ thâo krăn kơ bruă ta ngă. Anŭn ñu lĕ. Ta đaŏ đôč đač ta ƀu thâo yơh. Tơl kâo hrăm hiăp kâo ƀu thâo hă, anŭn kâo ƀu thâo, samơ̆ kâo hmư̆, ƀơ̆ng nge kâo hmư̆, ta kâo ƀuh, arăng tơm blang. Samơ̆ arăng tơjuă ană plơi pla ƀôn sang krư̆ mĕt wa khŏm duôn kâo thâo, kâo ƀuh. Lĕ arăng tĕ mă tĕ čăm piêng kâo arăng yưk čăm krư̆ kâo, kâo thâo, kâo ƀuh abih. Tơlơi anŭn ta pơđăm či ư an. Anai abih bang bruă anŭn. Tơlơi ta nao, ta rơkâo, ta phaih arăng thâo. Tơlơi arăng čang pơmtlaih. Lĕ tơlơi abih bang bruă ta ngă, tăm dlăng đing eo, dlăng đing hnoh ñu lĕ. Tơlơi pô kơ tui ñu dlăng năm anăp ti ñu lĕ. Pô anŭn ñu Ơi Adai song mă ñu lĕ lah. Anŭn yơh. Anai ta ƀu tŭ ôh, anŭn ta ƀu thâo, anŭn ta hmư̆ mă tơlơi arăng pơhiăp ta huĭ mơ̆. Ta rŭng mơ̆. Ta rŭng mơ̆. Tơlơi anŭn ta huĭ mă ta pô, pơdjai mă ta pô lah anŭn lah. Huĭ mă ta pô lah lah. Pơrŭng mă ta pô lah. Anai ta kơ sĭt ta pô anŭn. Anŭn lý do ta đuaĭ anai ta ƀu thâo huĭ mơnơ̆ng ta kiăng ôh. Ơ lah. Dah kâo tŭ kơ sang, arăng sang krư̆ tŭ, ƀôdah tŭ, tơlơi tŭ, kâo ƀuh ƀiă laih. Nao pơ anăp yơh. Kâo nao, kâo ƀuh ƀiă laih. Dah tơnap tŭ, ruă tŭ, ta ƀuh laih, ta kiăng ƀiă laih. Yơh laih. Tơlơi, ta dŏ dih anŭn, arăng čăm biăng mơ̆ ta krư̆ ta. Ta dŏ kơ krư̆ Việt Nam, arăng mơ̆ pơčuă mơ̆ mơdlăng ta mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai mơ̆, ăt dŏ čô ta mơ̆n anai yơh. Čô ta mơ̆n. Anai ăt rơkai mơ̆ dưi truh mơ̆ anai, dưi kơ ƀuh, dưi rơkâo. Rơkâo kơ arăng ƀuh, phaih kơ arăng tlĕ thâo. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn. Yua anŭn anai mơ̆ng anai tlam anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng ră lĕ kơ ană ƀôn sang ta la ruai tơ dih, đa ruai tơ anai. Yua kơ ta ruai anŭn abih bang bruă kơnơ̆ng kơ ƀuh anŭn kơ rŭng ta pô dih yơh. Ƀuh arăng rai rơlăng pơ anai ta rŭng mơ̆n. Tơlơi arăng lăng ta tơlơi yôm lĕ anŭn. Tơlơi arăng kiaŏ mă ta tơlơi yôm ta. Yua kơ ñu ƀu mă mơnuih mơkăn či kiăng ta mơ̆n čang. Jing ta meh met wa. Samơ̆ tơlơi anŭn, tui hluai khă dah ta lĕ kâo kơdŏp kơ adih kơ anai ta mơ̆n. Hrơi arăng brơi Ơi Adai ñu wai ta brơi mă mă yơh. Khă dah ih dŏ ŏng sang đôč ñu či mă ih mơ̆n đôč. Khă dah ih biă pơngiao ñu či mă, ƀu djơ̆ lĕ ih nao mă biă pơngiao ôh ñu mă ih. Ih dŏ pơ sang hrơi ta mă mă mơ̆n. Yua ta lah abih bang bruă ta mơ̆ng Ơi Adai, Ơi Adai wai lăng sel đôč. Ñu arăng Ơi Adai mơ̆ ta hăm ta mơ̆ng ta ôh. Ñu wai lăng ƀing tơnap tap ană biă ñu pô. Anai ñu hmâo čon reh ruah laih. Pơ mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng, kơ tơlơi lĕ kơnuk kơna Thái anai hăng UN lĕ mă bruă lĕ. Sĭt tơlơi anai lĕ jing mă, hiư̆m pă yua dah Thái anai lĕ ñu hmâo ký hiệp ước ôh, kơ tơlơi ñu iâu tị nạn anai. Yua anŭn mơ̆ng anai pơanăp ñu sàng lọc. Ñu ruah ƀơi mơnuih hmâo tơlơi soh. Ƀơi mơnuih tơlơi arăng pĭ pet pĭ mă mơ̆ng anŭn arăng hlŏng mă yơh. Pơ ƀing mơnuih hmâo pĭ pet ôh, ƀing čơđai đa 10 thŭn, đa 4 thŭn, đa 5 thŭn, đa kơ ƀu thâo bruă ôh. Ƀing kơ arăng anŭn mơ̆ng anŭn yơh, ñu ƀu ƀuh kơ tơlơi tơnap ñu mơ̆n mơ̆n ñu kơ lĕ, anŭn yơh. Dah ñu arăng brơi ñu truh pơ Thái ñu kăn dŏ lĕ. Yua amĭ ama ñu nao hĭ ƀiă đĕ laih. Yua ayŏng adơi ñu nao hĭ laih. Yua anŭn ñu ăt klĕ klĕ mơ̆n, hmâo pô hlơi ngă sat kơ ñu ôh. Pơ ngă sat lĕ lĕ. Tui tơm phŭn akha ră mă krư̆ čăm piêng anai. Tui ih hĕ. Ta lu ayŏng adơi ta pơkŏn sĕ kơ anai lĕ lu ayŏng adơi pơkŏn ai ñu. Ñu kăn lĕ abih bang bruă ñu mă bruă kiăng hăng tơlơi phiăn Thái, ñu mă bruă hăng tui UN mơ̆n. Yua ta lĕ mơnuih UN anai. Ñu yua đa mơnuih ta đang tìm kiếm, đa lĕ mơnuih đŏk kơ jĕ laih. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, kâo pap ñe ayŏng adơi ah, mơi tlaih čun kơ ruă ruai yua ayŏng adơi plơi pla ta hmư̆ tơlơi pơhing anai lĕ rŭng pô dih, rŭng pô anai. Samơ̆ tơlơi rŭng anai jing tơlơi mơak kơ ta. Samơ̆ arăng rŭng, samơ̆ ta tơlơi mơak yơh. Yua kơ tơlơi mơak, ta mơak lĕ arăng či mă bruă kơ ta yơh. Ta mơak, ta čang rơmang. Tơdah ta ƀu, tơdah ta lĕ arăng ƀu mă bruă kơ ta anŭn. Tơlơi anŭn, tơlơi mơ̆n ta čang rơmang anŭn kơ lĕ. Hlâo ră ta pôl ia hlơr, hlơr anŭn thâo să kơnăm yơh. Ta ia ƀu thâo hlơr dŏ ăt anŭn nao, anŭn mơnơ̆ng ñu brŭ lah. Ta lĕ anŭn, ia kơtang apui anŭn mơnơ̆ng să. Tu apui anŭn mơnơ̆ng djai yơh, mơnơ̆ng brŭ yơh. Ta kar kaĭ mơ̆n, kơtang bruă ră mă bruă anŭn, ñu rŭng pơta anŭn, ta či hmâo mơak yơh. Yua anŭn tui kâo pô, ayŏng adơi ta kơ mơak yơh, kâo hmư̆ tơlơi anai. Hăng tơlơi čang rơmang, ta či tơbiă đuaĭ, laih ta či rơngai lŏn čar ta pô, hăng mă bruă anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.